Cześć moi drodzy, kolejny, trzeci już odcinek Boxa Hoops. Kto nie widział poprzedniego odcinka, poprzednich dwóch, to warto obejrzeć. Kolega jak się dowiedział, co mi wpadło w boksie, to chociaż naprawdę równy z niego gość, to tak się na mnie popatrzył, tak się nasłuchałem. I oczywiście teraz miałczy, czemu mi sprzedał tego boksa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu mega szczęście. Czasami to naprawdę myślę, że jestem w czepku urodzony. Dobrze, jedziemy dalej. Pierwsza paczuszka z tego odcinka. Zobaczymy, czy uda nam się wyciągnąć coś jeszcze fajnego. No, idź tam do tyłu. No nareszcie. No to jedziemy. DeMarcus Cousins, Mirza Teletovic. Tutaj mamy Alana Andersona, Rajon Rondo, JJ Barea, Mike Conley, najwyższy możliwy kontrakt, 150 parę milionów zarabia przez 5 lat. Już o tym mówiłem, ale to jest coś niesamowitego. Jace Budinger, też go omawialiśmy. Lou Williams. Do góry nogami Marcus Smart. Russell Westbrook, wdowa po Durancie. Zobaczymy. Bardzo jestem ciekaw, jakim sezon wyjdzie. I mamy Bielicę. Tutaj w Timberwolves chyba, jeżeli dobrze, tak, dobrze. Po trykocie próbowałem poznać, przecież tutaj jest normalnie pokazane co i jak. Mamy Klaya Thompsona w finale. Nie w finale, przepraszam, to pierwsza runda, troszkę się pośpieszyłem. Road to the Finals. Mamy Pelicans vs Warriors. Insercik 997. Fajny, zwłaszcza dla nas tu w Polsce. 2015. Fajny insert. Fajna karta na początek unboxingu. Cały czas nie mogę się otrząsnąć po emocjach z poprzedniego odcinka. Zobaczymy, czy tutaj trafimy coś jeszcze. Czym warto będzie się zachwycać. Paul Millsap, Dante Cunningham, Trevor Booker, też gra w Brooklyn Nets obecnie. Starter. W pierwszej piątce wychodzi. Corey Zeller. Brook Lopez. No ten to jest tam od kilku lat i wokół niego próbują zbudować jakiś skład. Dobry gracz. Dobry center. Tim Duncan. Więcej go nie zobaczymy już w akcji. Wielka szkoda. Legenda odeszła. I to pokazuje tak naprawdę, jakim człowiekiem jest Tim Duncan. Z odejścia Kobiego zrobili cały serial sezonowy, z wszystkimi się żegnał i tak dalej, i tak dalej. Tim Duncan nic nie mówił. Sezon się skończył. Podał do wiadomości publicznej, że odchodzi, nie robił z tego cyrku. Powiedział, że rezygnuje z dalszej kariery. No stary jest, więc już wiadomo, swoje lata miał. Popowicz mało się nie spłakał, albo i się spłakał, że odszedł jego teamie ukochany. No i tak to wyszło. Taki typ człowieka cichy. DeAndre Jordan, Deron Williams, Mike Dunleavy. Oczywiście Williams już nie jest w Brooklynie. Tutaj jest w Brooklynie, tutaj jest w Mavericks. A obecnie nie wiem, czy znowu nie jest w Mavericks. Nie, to było inaczej. Był w Brooklynie i przeszedł do Mavericks i tam dalej jest. Troszkę się zamotałem. Mike Dunleavy, Andre Iguodala, Justin Anderson, rookie z Mavericks, Anthony Brown, rookie złoty. Fajna karta. Ejka. Świetnie. Te rookies. Na przykład taki złoty Karl Anthony Towns to jest 10, 20, 30 dolców w zależności kto ile chce sobie wziąć. Za takiego no mało znaczącego niestety rookie nie dostaniemy dużych pieniędzy i tak dalej. Mówię o tej wartości, bo wiadomo, że te boksy tanie nie są, chociaż nie są super drogie akurat hoopsy. Także tak poglądowo wam mówię, jakby ktoś był na przykład zainteresowany, żeby trafić świetną kartę i ją sprzedać, to sami widzieliście, jest to wykonalne, jeżeli ktoś na przykład w ten sposób kombinuje. Ja sobie tą kartę na pewno zatrzymam. Chwilunia. To idzie tu. I patrzymy, co mamy. Dante Exum, Al Jefferson, Patrick Patterson, Reggie Jackson,
On jest kontuzjowany? Nie, to chyba Stanley Johnson. Matt Bonner, Austin Rivers. Tak całkiem przy okazji, to nepotyzm nie tylko w Polsce panuje. Austin Rivers to jest syn trenera Riversa, który akurat tak się złożyło, że zawsze trenuje drużynę, w której gra jego syn. Innymi słowy, syn gra dla ojca w każdej drużynie, gdzie on trenuje. Tak o niego tatuś dba. A graczem jest takim sobie. Z całym szacunkiem, bo jak się jest w NBA, to nie jest się w ogóle słabiakiem, no ale. Dirk Nowitzki, tutaj mamy Courtneya Lee, tu jest jeszcze w Grizzlies. A teraz jest w New York. Pau Gasol. A to już o tym mówiłem. Pau Gasol, tu mamy w trykocie Chicago, jest w Spurs. Amir Johnson. Rondé Hollis Jefferson, fajny rookie. Bardzo mi się podoba. Oglądam Brooklyn, więc wiem o nim troszkę więcej niż o innych pierwszoroczniakach. I 11 punktów zdobywa w tych meczach przedsezonowych, także wychodzi w pierwszej piątce. Jeżeli go tylko znowu kontuzja nie złapie, bo w zeszłym sezonie miał, to może być niezły zawodnik dla Brooklyn. Dobra, mamy też Artist Proof. Jej! Czyli powiedzmy taka bardziej limitowana wersja karty. Jeff Teague, Team Leaders, Insert, Artist Proof. Czy to ma numerację? Nie, niestety Artist Proof jest bez numeracji. Szkoda, że nie jest. O nie, jest! Wow! 88 z 99, ale jajca. Fajna karta. Limitowana. I to jeszcze insert, ale czadowy box. Ja nie mogę. Naprawdę. Bomba. Bomba. No po prostu jestem w lekkim szoku. Żeby jeszcze tak powpadało parę fajnych insercików, to po prostu boksik, cud, miód i orzeszki. Yusuf Nurkic, Costa Kufos, Tobias Harris, Kent Bazemore, O.J. Mayo, Hollis Thompson, Josh McRoberts, Jabari Parker, Noah Vonleh, Kevin Love. Rookie to będzie R.J. Hunter. W poprzednim boksie trafiłem jego autograf. I mamy NBA Hoops Dreams, Frank Kamiński rookie. Też fajny gracz, troszkę go widziałem w akcji ze względu na to, że Jeremy Lin ostatnio właśnie w poprzednim sezonie grał w Hornets. Miał bardzo dobry sezon, ale niestety nie mogli. Nie wiem, czy w ogóle próbowali go zatrzymać, bo on tam był za grosze, za 2 miliony, a z Brooklyn Nets podpisał 3-letni kontrakt za 36 milionów, więc to pokazuje, jaka jest bardziej rynkowa wartość tego gracza. W jednym z ostatnich meczów komentator mówił właśnie, że najpierw było Lensanity, czyli wielkie szaleństwo i wszyscy go przeceniali, potem go nie doceniali kilka sezonów, a teraz znowu jego wartość może być przeceniana albo przynajmniej bliższa realnej wartości. Świetny odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jak tak, zostawcie kciuka w górę, no i zobaczymy się przy 3 ostatnich już odcinkach. Jesteśmy w połowie boksa. Na razie, hejka.